Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, al-mukarramun wal mukarramat, segenap dewan asatiz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina majelis taklim, zikir, sholawat nariyah, ibu ali, ibu amanah, dan segenap jajarannya yang sangat kami banggakan pengabdian beserta pengorbanannya, santriawan, santriawati di sholawat nariyah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, segenap tamu undangan dari berbagai majelis taklim, apa yang mewakili Hasanah On Air, Nur Muhammad, Rodatul Salam, Nurul Ihsan, Ikadami, Al-Barokah, Sa'adah, Darussafa'ah, Parmokota, SDA, Ikawangi, yang hadir di aula zikir salat nariyah dalam rangka menghadiri dakwahipun Sohibul Hajjah inggih menika Ibu Qosidah sekeluarga dalam rangka haul yang ketujuh Ananda tercinta Mas Didik Riawan yang sudah haul yang ketujuh. Mudah-mudahan barokah acara Yasin wa Tahlil pada siang hari ini estu saged nusan sababiyaipun Mas Didik Riawan di alam barzah senantiasa mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah berkenan menerima seluruh amal baiknya, dan keluarga dari Ibu Qosidah sekeluarga mugi-mugi sedaya kaparingan keselamatan kawilujengan sedaya dayanipun, kaparing keselamatan sedaya tempur, selamat dunia, selamat akhirat, amin ya rabbal alamin. Dan minta doa untuk cucu tercintanya yang menika anak dari Mas Irawan almarhum yang bernama Putri Zulianti Zahra. Barokah doa panjenengan mugi-mugi Putri Zulianti Zahra dipunterusaken dzurriyyah ingkang saleh salihah hingga sakit meneruskan perjuangan dari bapaknya yang masih muda, sudah dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi terus dzurriyyah ingkang salihah, amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, dan juga Ibu Qosidah sekeluarga, mugi Ibu Qosidah piyambak kaparingan panjang umur, umur yang barokah manfaat, lancar rezekine, kalau istiqomah dalam ibadahnya, kesehatan, dikabulkan hajatnya, semoga selalu dengan Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Dan kita semua yang hadir di aula di Gerotaria dalam rangka mengaminkan hajat dari Ibu Qosidah, mugi-mugi ibu-ibu sedaya yang hadir di aula zikir selawat pada siang hari ini, hajat kula, hajat panjenengan, baik hajat dunya atau hajat akhirat, mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, ketika kita berbicara kematian, tentunya kita berharap setiap kita meninggal dalam keadaan yang husnul khatimah. Setiap kita ingin wafat dalam kondisi yang husnul khatimah, diwafatkan oleh Allah dalam kondisi yang terbaik, diwafatkan dalam kondisi yang aman dan nyaman, diwafatkan dalam segala hal yang senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tetap kula dan sami berusaha selama diberi kesempatan hidup di alam dunia ini, kula jenengan berusaha yang maksimal piye to carane urip ben iso apik, tentunya kehidupan yang baik disertai dengan hati yang baik. Tanpa ada hati yang baik untuk hidup kula jenengan boten dadi baik. Maka kita akan melanjutkan kajian tadi malam bahwa Nabi mengatakan salah satu la yanju minhunna ahadun. Ada 3 hal yang tak satu pun manusia akan terselamatkan dari 3 hal tersebut, yaitu 1, buruk sangka pada orang lain. Yang kedua adalah hasad atau hasud atau dengki atau iri dengan orang lain. Dan yang ketiga adalah tiarah. Tadi malam kita sudah membahas tentang hasudnya terlebih dahulu, bahwa
Orang yang hasud hakikatnya melawan Allah Subhanahu wa taala dalam 5 hal. Tadi malam sampun pikantuk pinten Bu? Orang yang melawan Allah dalam kehasutannya ada 5 hal. Tadi malam sampun pikantuk pinten? Bodoh-bodoh supe apa bodoh lali? Wow, dalu mboten hadir setengah-tengah, Pak. Waduh. Nanti doa, Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung malih bahwa orang yang melawan Allah orang yang melawan Allah memang ada 5 arah ya. Kemarin tadi malam sudah kita bahas ketika seseorang melawan Allah, barzal hasid rabbahu min khamsati aujuhin. Orang yang hasud itu melawan Tuhannya dari 5 wajah. Yang pertama, qad abghadha kulla nikmatin fadhaharat ala ghairihi, yaitu marahnya di setiap kenikmatan yang tampak pada diri orang lain. Jadi wong sing model melawan Allah niku lek ana kancane oleh nikmat dheke nesu ya marah. Karpe orang lain tidak boleh menerima nikmat seperti itu. Karpe mbok aku sing duwe nikmat kaya kuwi. Ae bojone kok ganteng pegel dhek. Ana wong wedok selanang ganteng iki pegel. Lha wong rayu to bojone kok ganteng temen iri dia. Sing lanang ngono nang lanang ala sing wedok ayu, pegel to wong lanang ngono kuwi. Jadi lah nikmat pantai kaya ngoten niku lah. Ketika ada orang sudah marah-marah dengan sendirinya karena tampaknya kenikmatan yang ada pada orang lain, iki jenenge melawan Allah wong sing ngoten. Ya, yang nanti sudah kita bahas panjang lebar. Yang kedua adalah suhtun li qismatihi, yakni yaqulu rabbihi lima qasam tahakaza. Suhtun li qismatihi, marah akan bagian Allah yang diberikan kepadanya, yakni dia muni ngene, muni ning pangerane ngene, pokok ditetekno muni ngene, lima qasam tahakaza. Karena apa kau bagi aku hanya sekian? Karena apa kau bagi aku sing kaya ngene? Tembunge kasar tembung ngoten niku. Makane ketika seorang yang hasud hakikatnya melawan Allah dalam 5 hal ini. Yang kedua, ketika ada orang ketika dia marah akan bagian yang diberikan Allah kepadanya. Di bagian yang ada niku sing mau dulu mengklaturaken, bagianmu apa ya syukuri, ora usah mbok banding-bandingno, membandingkannya kita akan bagian kita kepada orang lain. Ini jenenge orang nerima peraturan Allah. Itu utamanya di masa kita sedang usum BLT, muanya dapat 600.000. Nah gini aku ora oleh, ya aja nesoni pamonge ora usah. Mange awake ra resiko kono ya wis ngono ae. Nggih, lha niku praktek wong lila karo ketentuane Gusti Allah memang nggih mboten main-main, nggih. Jadi ada orang yang melawan akan ketentuan Allah, barazal hasid li rabbih ala khamsati aujuhin. Yang kedua, dia marah atas bagian yang dijatahkan oleh Allah kepadanya. Anda dilahirkan maknane muni ngene, 5 qasam tahakaza. Cara dijawabno ngono iki jareke. Karena apa Gusti? Karena apa Allah kau beri aku seperti ini? Kok tidak seperti dia kau kasih aku? Kok hanya seperti ini? Jadi kan tembung wong wong sing ora syukur ning gone Allah, lek ra syukur mergo duwe hasud karo wong liya. Arepe orang-orang itu di bawahnya semua, jangan sampai di atas dia. Orang-orang lek iso sak ngesor kabeh. Sembarangane lah tulang lho yo keneng, wong kita saja juga mendapatkan jatah dari Allah, kok arep noto-noto wong liya lek iso sak ngesorku. Kok enak temen rumangsane. Sapa awake arep ngatur Gusti Allah? Maka disebut dengan melawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, para jamaah yang dirahmati Allah, dari arah yang ketiga seseorang dikatakan melawan Tuhannya, annahu donna bifadlihi. Donna bifadlihi yakuwi wong sing medit. Donna ora kok don penyono, donna bimakna medit tengrik. Donna bimakna medit. Yang ketiga itu donna fatihi, medit karo turahan sing diparingi Allah ning gone dheke, karepe kebutuhane wis cukup enek bondo turah
Dia turah tapi dia medit. Itu wong berarti melawan Allah. Yakni maksudnya begini, yakni an inna zalika fadlullahi yu'tihi may yasha wa huwa yabkhalu bi fadlillahi ta'ala. Sesungguhnya fadl itu anugerah dari Allah yang diberikan Allah kepada seseorang yang dikehendaki. Akan tetapi orang yang mendapatkan fadl dari Allah itu bakhil dari apa yang diberikan Allah kepadanya, bakhil. Dia gak tahu menyadari bahwa di rezeki kita ada rezeki orang lain, itu gak tahu sadar. Jenenge lah, eneng wong mestinya dia ngerti setiap kita ada rezeki orang lain yang Allah lewatkan pada kita. Itu jenenge orang melawan Gusti Allah. Sampai tak kongkon ora gelem nandang. Berarti sampean melawan saya, ngoten lho. Mbak Titen nggih niki sudah sampean. Itu nggih. Tulung nggih tiyang nika sampean pendetik ada jenengan niku nggih. Walaupun duka pinten nika pamane ngoten niku ndak. Ternyata ada orang diberikan fadl oleh Allah tapi dia tidak mau memberikan fadl itu kepada orang lain. Jadi nek bicara ngene iki kaya-kaya ora nang ngomong kabeh padha mleting. Soale ora ono wong rumangsa turah bondo gak ono. Kabeh menungso rumangsa turang bondo. Urung eneng mong kok muni, gua bondo pun turah. Ngono urung eneng, tapi kok sak kiamat mungkin semuanya sudah bilang walah yuk upama lek musuh dapat kedian kae tak tampa. Sakniki lho duwe mondrek sak kemari ya lho. Nah, wis ngoten niku. Jadi kalau kita libatkan seperti ini berarti banyak orang yang masih belum lomo, rata-rata wong bakhil, turahan di tangan keluargane, juga bukan keluargane sedina iki ora turah, ngono iku kon sedekah. Nah, kalau sampean kan ya ora mlebu lek diatur ngeten iki. Berarti kan panjenengan termasuk melawan Allah tapi tidak merasa melawan Allah. Niki sing paling bahaya wong urip ing donya, ngoten niku. Duwe perilaku yang menentang Allah tapi gak kerasa nek dhewe menentang Allah. Itu bahaya. Warabihu khidlu khazala waliyallah. Khazala ngasorake sapa hasud waliyallah ing waline Allah taala. Orang hasud itu melawan Tuhannya dari 4 arah, dan 5 arah. Yang keempat merendahkan wali Allah. Jadi wong hasud itu merendahkan wali Allah. Li'annahu yuridu khizlanahu. Karena orang-orang hasud itu menghendaki hinanya waliullah. Wa zawalin ni'mati lan ilange nikmat, mengharapkan orang-orang yang jadi kasih Allah itu rendah, kemudian dia berharap supaya hilang kenikmatane dari wali-waliullah. Berarti wong sing hasud kuwi termasuk merendahkan wali Allah, karena yang hasud menghendaki untuk menghinakan waliullah dan menghilangkan kenikmatan para waliullah. Hakikate ngono kuwi lha piye wong para wali iki ngomongi sampeyan ora mbok rungokno, diomongi bahwa hasud itu sangat berbahaya, penyakit hasud itu sangat ribetnya bukan main, gak anggap kok berarti kamu merendahkan ulama, merendahkan para wali-waliullah. Berarti dengan sendirinya ketika kita masih memelihara hasud berarti sampean pun merendahkan para ulama. Kapasitas seorang ulama wis ora kok anggap. Nah, waktu karo merendahkan ulama, merendahkan wali-waliullah. Secara tidak disadari, wong sing hasud niku pun merendahkan para ulama, para waliullah yang menyampaikan aturan Allah. Berambung anggap, lek sampean ra anggap tak omongi ora tak anggap, kula ngomong nek sampean ora tak anggap, itu sudah merendahkan saya. Kalau saya jadi guru sampean terus sampean tak omongi, muridku ngene kok ora kok anggap, secara tidak langsung Anda telah merendahkan saya. Sesuatu ngaten iki. Karena ulama ngaji orang tinggi malah direndahkan. Hakikatnya dia telah merendahkan para wali-wali Allah yang dia keinginannya untuk menghilangkan kenikmatan para wali-wali Allah. Mbok yo ora nang wali ritek, ora nang kiai ritek dunia, ben ora ngomong masalah ngene-ngene menghalangi wong ngene-ngene, lek karepe dhek ngono kuwi. Lah niku jenenge orang yang menentang Allah. Yang terakhir yang kelima khamisu a'ana abduhu, yakni iblis la'anahullah. Wong sing hasud hakikate telah apa? Telah menolong musuhnya, yaitu musuh Allah jeneng iblis. Lah eneng wong kok wis duwe sifat hasud hakikatnya tanpa tersadari
dia telah menolong langkah-langkahnya iblis la'anahullah. Nah, iblis itu dadine iblis lah gara-gara ana hasud. Dan anane iblis itu gara-gara anane hasud, ngoten lho. Sehingga sifat hasud ini memang sifatnya iblis yang dia tidak terima ketika Mbah Adam diangkat oleh Allah menjadi khalifah. Atau jalu fiya ma yusidu fil ard wa yasfiku dima ngoten niku. Ketika iblis dikabari, para malaikat dikabari bahwa aku akan mengangkat seorang pemimpin khalifah di muka bumi namanya manusia yaitu Adam. Nah, malaikat-malaikatnya tidak terima. Termasuk jadi iblis ini tidak terima. Sampai dia disuruh sujud kepada iblis tidak mau. Kenapa? Karena hasud awalnya ibu-ibu. Sifat drengkine iblis ning gone Mbah Adam kuwi lho. Sing dadekno Adam duwe musuh kaya ngene iki mergo iblis gak trimo lek ndeke Adam oleh kenikmatan rupa dadi khalifah ning alam donya. Lah, ketidakterimaan seorang iblis akan kekhalifahan Mbah Adam kuwi jenenge hasud, ora trimo karo aturane Allah. Ya mulane terus didu karo Gusti Allah, malaikat sing sadar ya sadar terus didu dibedhaki karo Gusti Allah, jajal lek pinter kowe tenan Adam pinter kowe jajal lak takoni kowe iki jenenge apa, malaikat gak ero. Nabi Adam sumerep wa alamal asma'aku wa alama Adam asma'aku lahani kok. Oh jeneng-jenenge apa diajarno ning gone Mbah Adam baru didu. Ya, tapi jenenge apa niku jenenge HP. Lah mereka takoni apa kan mereka dumbo karo. Ya gini yo, takoni iki apa jam? Oh niku namanya jam tangan. Lah iki apa ble? Ya mereka takoni dupa boten ro lagi ne ra roh. Akhirnya dia berkata qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malaikat langit padha nampa subhanaka la ilma lana, maha suci engkau tidak ada ilmu bagi kita illa ma 'allamtana, kecuali ilmu yang telah kau ajarkan pada kita. Mulane kapan kon ngaji rutinan mesti wonten subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, pinuduhno sing ngaji ra duwe ilmu. Sing ngejekne jenengan iki ra duwe ilmu, sing duwe ilmu Allah. Manusia tidak akan mengajarkan manusia kecuali Allah yang mengajarkan manusia untuk mengajarkan manusia lagi. Itu pengakuan seorang guru bahwa manusia tidak bisa apa-apa. Maka setiap kita ngaji ada subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ojo mbok anggap aku duwe ilmu, Bu. Sing duwe ilmu di Allah, aku ora duwe ilmu tanpa diulang Allah. Diterangkan karo para guru, para kiai ketika dia berdakwah, ketika dia tausiah, ketika dia ngaji, dapat dengan itu niru utapane sapa? Utapane malaikat. Nah, ini malaikat sing cetha menyadari mampu untuk bersujud pada Mbah Adam. Tuh, dong iblis boten trimo. Kholak tahu mintin wa kholak tani minar. Lah jenengan lo gawe kok geni lan jenengan damel Adam saka ndut. Lah kok geni kon sujud karo ndut iki lho. Ora iso Gusti, ora iso pokoke. Oh, Fakhrud saya dipaksa untuk keluar. Pak Innaka Rajim, kamu keluar sana. Akhirnya siap Gusti kalau keluar. Nah, makanya ketika sifat-sifat ini kok diwarisi anak Adam, hakikatnya pewaris dari iblis itu dianggap menolong iblis mengembangkan sifat iblis. Lah anak Adam padha ngembang sifat iblis. Lah ngembangno sifat hasud itu lho. Artinya jenengan menolong iblis di dalam mengembangkan perhasutan antara satu dengan yang lain. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitas. Tidak hanya itu para jamaah yang dirahmati Allah, dalam dipun dawuhaken ngeten lho, wong hasud iki jan wong paling elek-eleke wong hasud iki paling elek-eleke wong, sumber peperangan, sumber pembunuhan, sumber segala masalah dosa niku saka hasud anci. Kula sampe wayu qalu al hasidu la yanalu fil majlisi illa mazamatan wa zullan. Wong sing hasud kuwi lek ning gone majelis ora oleh apa-apa kejaba oleh penyacat lan oleh penghinaan.
Ana wong hasud teko ning gone majelis ora oleh apa-apa, la yanalu ora bakal merkule apa-apa fi majlisin illa nabab illa mazamatan wa zullan kejaba penyatat lan penghinaan. Wong lek duwe sifat hasud upama teko ning gone majelis malah menghinakan dirinya sendiri. Tidak dapat apa-apa, la yanalu tidak akan mendapatkan dalam majelis kecuali pencaci makian dan penghinaan. Yang kedua, wala yanalu minal malaikah illa la'natan. Wong sing duwe hasud ora bakal oleh saka malaikat apa-apa kejaba oleh laknate malaikat. Jadi wong sing duwe sifat hasud itu Masya Allah di posisi mana tidak ada yang enak sama sekali. Ketika dia di majelis tidak mendapatkan apa-apa dari majelis itu, lah wong hasud kok. Jenengan hasud karo kula kok tekan pengajian kula, ya malah karo-karuan. Ya, ngecek delok ngajine piye, tak deloke jejale pamane ngoten. Lah wis sifat hasud aja mbok rungokno kajiane kamu malah hina nanti bisa. Hasud karo wong ning ngene majelis ora oleh hadir ning majelis ndak oleh apa-apa, malah oleh penyatatan, oleh rendahan. Yang kedua, orang yang hasud di mata malaikat tidak mendapatkan sesuatu dari para malaikat, baik malaikat pembawa rahmat maupun pembawa nikmat, dia tidak dapat apa-apa kecuali laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Ikilah penyakit hati sing nemplok ning gone ati kula jenengan tanpa disadari ternyata dampaknya luar biasa. Artinya dampak dari perbuatan hasud itu luar biasa. Coba kita punya sifat iri. Orang yang punya sifat iri di hadapan malaikat, la yanalu minal malaikati, dia tidak akan mendapatkan apa-apa dari malaikat. Illa laknatan kecuali dilaknat karo malaikat. Jenenge wong dilaknat ku gak penak. Padha karo ana wong wedok kok nusus atau napa nggih purek. Wong wedok purek mulih memboke, ya, tukaran bojone terus mulih memboke tanpa izin sing lanang. Wong iki uripe dilaknat Gusti Allah, dilaknat malaikat sampai dia mulai sampai ndelok tangane sing lanang kanthi njaluk ngapura, tur bojone ngapura, langgek mari penglaknatan. Nah, urip dilaknat malaikat ora tau nyaman. Lho wong sing nyandang penyakit hasud niku ning ngendi nggon tidak mendapatkan posisi nyaman sama sekali. Pun sampean titani dhewe rapor sama jajal dhewe, orang itu kalau sudah punya hasud iri karo wong liya, ketika ada orang mendapatkan kebaikan dia tidak boleh, orang lain tidak boleh mendapat itu. Wah, soro urip ndang stroke gara-gara penyakit ngoten iki. Jadi tidak akan menemukan kedamaian. Ya wis kono trae jatahe ngono monggo. Kono trae ngono monggo. Ngoten lho paling penak urip niku. Nyapa ndak mikir bae, nyapa kok kono kok ora kene. Lah iku hasud. Nah, posisi yang seperti ini, dia tidak mendapatkan tempat dimanapun berada, yang artinya apa? Dia tidak akan mendapatkan posisi apapun di mana dia berada, karena semuanya mencela, semuanya mencaci, semua melaknat, ya. Termasuk di hadapan malaikat dia dilaknat. Yang ketiga, di mana dia? Yang ketiga, wong sing hasud wala yanalu fil khalwah illa jazaan wa ghamman. Layanalu fil khalwah, ketika dia menyendiri, wong sing duwe rasa, wong sing duwe ati hasud dengan orang lain, ketika dia menyendiri tidak mendapatkan apa-apa. Layanalu, tidak mendapat fil khalwah illa jazaan, kejaba mek ngresula nalika dhewe iki malah ngresula ndek. Wah, ya nyapa kae kok malah ngono kae. Jadi Rasulullah terusnya apa Gusti malah ngono iki wayahe ya aku sing oleh lah kok malah ngono. Ketika dia sendiri pun loh tidak mendapatkan kenyamanan sama sekali hatinya. Jenenge wong lek hasud wis kulahan molo karo awake dhewe. Sampai gere wangi mbuh lah sampai ana wong golek pesugihan iki gara-gara ya hasud barang. Nggih. Anak wong sampai wani golek kesugihan iki gara-gara ya hasud barang. Ono sugih kene kok ora. Nah, sehingga sumber dari malapetaka, sumber dari segala kesalahan ini berangkat dari penyakit namanya hasud. Nah, kula sampean kon bersih sangka hasud niku wau. Walaupun Nabi mengatakan layan jum salah satu layan jumin guna ahadun
tak satupun manusia yang selamat dari 3 hal ini, yaitu diantaranya ada penyakit hasud. Rata-rata wong di penyakit hasud antawisipun siji lan siji. Nah, di sini ketika dia khalah saja, maksudnya wong khalah kan menyendiri kan mendapat kenyamanan, tapi dia tetap banyak ngeresulo. Ketika dia khalah malah ngeresulo karu-karutan. Tur susah wa ghamman, dan dia akan mendapatkan kesusahan. Nalikon dhewe iki mesti wong kan jenak tenang loh. Ya Allah, nikmatnya sendiri, nikmate nguzlah, nikmate urip dhewe iki mesti yo dekat dengan Allah yang sudah menjadikan kenikmatan dalam hidupnya, merasakan kedamaian dalam hidupnya. Karena apa? Karena dekat dengan Allah. Ketika dia menyendiri, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tidak kalau orang yang hasud, nalikon dhewe malah berundel, malah Rasulullah, tur malah tambah susah. Wis gak enak ya tak omong wong bisa hasud. Monggo diilangi sekedhik bawa sekedhik. Yang berikutnya wala yanalu indan nazah illa syiddatun. Masya Allah, dia tidak mendapatkan apa-apa ketika sakaratul maut kecuali dia mendapatkan rekoso banget, rekoso detik-detik sakaratul maut. Nah, itu Masya Allah, penggai hati perkara sepele, tapi ternyata dampak akibatnya sampai ke sakaratul maut. Nah, padahal kalau kita berbicara sakaratul maut, Masya Allah, lorone sekarat mati nurura kena dibayang no uang gak bodoh dibelas larane sakaratul maut. Berbeda ulama, beda pendapat. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin dipun dawahaken sekarat mati ku rasane kaya dibacok katik samurai 300 bacokan. Sampai di Latin manges pisan ngene bengok-bengok lagi 300 bacokan larane wong sekarat mati, lir kadya laksana dibacok pakai samurai 300 kali. Tenggawa lintu para ulama mengatakan sekarat mati iki larane kaya ana wong ngethok pring, sing pring iku mboten diresiki lantungan pang-pangen iku dilobokne ning gone gorokan dijojokne sampai teko jebol kedun, bar iku ditarik munggah mak regocok ngoten niku. Masya Allah, carang-carangnya dadal jual. Maut lah kula sampean kabeh arep nemoni pati. Mulane aja nangisi wong mati, wong sing mati niku aman dari 3 hal. Ya toh, wis aman dari 3 hal. Lah sing urung mati ku masih ketar-ketir karo perkara telu sehari ditampon malah begitu jene. Lek nang wong mati jangan kau menangisi yang mati, tapi tangisi diri sendiri. Ya Allah, aku soleh mati selamat apa gak ya Allah. Lho wayahe nek wong duwe iman mesti ngoten. Tapi lek ora duwe iman sing tangisi ya sing mati. Ada lebihan ini semaput nanti ya. Nah, kelanjutannya yo semonten niku berarti kadar iman semonten niku. Berarti sekarat patine wong sing duwe sifat iri niku Masya Allah. Mulane njaluk nang TV ngoten niku ya. Ningali SHI, ningali napa? Azab gara-gara yo wong kasut rata-rata nggih film niku. Maka detik-detik kematiannya, Masya Allah, dahsyatnya bukan merekoso nih, bukan karu-karuan. Karena apa? Karena punya hati iri yang dipupuk, rasa iri yang ora diperangi datar kita. Wis ora peduli apa pangkatmu, ora peduli kiai, ora peduli ustaz, lek jek sifat iri lah, ora ana apa-apane di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Betul ini. Apa kok pikir nek ustaz ora sifat iri wala masih banyak kita memupuk sifat iri ngoten sik kathah. Apalagi kita yang tidak ustaz kayak gini ini nggih. Wong ustaz ae sik duwe sifat iri, ndane kayak kita yang tidak ustaz ngene iki bedele. Nah, kita pasti ada namanya iri. Mulane monggo kita sama-sama misalnya pun bodoh-bodoh kemanapun Anda cari tarekat silahkan. Yang penting ada namanya pentarbiyatul hati yang disebut dengan murabiruhina wa mursidina wa mujizina. Wesak tumpuk undung amal kula sampean. Lek ora dibimbing karo murabiruhina wa mursidina mujizina halah kemangsang ning kono nang mega wae. Ora patekon dhuwur. Karena apa? Hati memang menjadi kunci dari segala-galanya.
untuk kaitan beribadah yang diterima, hubungannya kaitan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Jadi wong sing duwe sifat iri niku la yanalu inda sakaratil maut, nggih. La yana indan naz'i la yanalu ora merkoleh sapa hasid indan naz'i nalikane sekarat pati illa syiddatun kejaba rekoso sing bangete wa hau illa syiddatan wa haulan, nggih. Illa syiddatan kejaba rekoso sing dahsyat wa haulan lan pekewo sing poyang payingan sing boten karu-karuan. Repote lorone poyang payingane masyaallah. Mulane kan wong mati niku motone melak ngiwon-ngen iku sakit bingung iki. Akeh malaikat sing ngrubung utawa setan sing melok ngrubung sing kepengin menggagalkan keislaman kula panjenengan ketika indah sakaratil maut. Masyaallah. Pekewo lho Bu, wong arep mati lu dasarnya bukan mah. Aja kok anggap remeh, ribete wong lah. Nek ngaji tafsir Yasin ini kan berapa ribu malaikat sesuai dengan satu huruf Yasin, satu huruf 10 malaikat yang didatangkan Allah untuk mendoakan, memintakan ampunan pada Allah. Iku sing malaikat sing babakan Yasin. Kurung sing malaikat lenggowo Israel, kurung setan sing arep menggagalkan kula. Ribete mboten karu-karuan sakaratul maut. Astu ribetnya bukan main. Jangan kita anggap mati ya penak, mati wayahnya apa lho. Ya iya, tapi selamatkah kita dari segala penghalang untuk menghantarkan ridho Allah kepada panjenengan? Iki temoni inda muayyanati malakil maut tatkala kita bertemu dengan namanya Israel dengan bentuk yang asli. Lah wis wedi pindho, mulane wong arep mati wedi. Aturono nduk, aku wedi nduk, aturono lho. Iku wis mambu karo ambune napa? Ambune Israel. Wedi ku dengan roh wujud asline Israel lho. Kecil-kecil dari makane wedi tenan apa iso mlayu-mlayu, tapi saya wis gak iso mlayu. Wedi mulane wong arep mati sampean titeni wis. Aturono to aku wedi, aturono ditinggal tindak kena. Ngoten niku bahas kaya-kaya sana tanda-tanda iki mambu ambune Israel. Jadi ya Allah, ribetnya bukan main. Kate ana sifat iri pisan. Wis kondisine ribet, dia tidak mendapatkan sesuatu dalam nazak kecuali syiddatan wa haulan, mendapatkan loro sing dahsyat dan pekewo yang sangat luar biasa. Iku gara-gara nimbun apa? Menupuk sifat iri ning gone ati. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Yang berikutnya wala yanalu fil mauqif illa fadihatan. Besok di LAS dikumpul ning gone mahsyar. Ora oleh apa-apa kejaba oleh mung kaweleh-weleh. Wong sing duwe sifat hasud kok dipupuk ora ndang digurukne guru, ora ndang digolekne pentarbiyah hati, ndang diusir penyakit atine. Besok ning gone mauqif ning gone masar gak oleh apa-apa, kejaba mung oleh kaweleh-weleh. Bahasa Indonesia kaweleh-weleh iki apa, Bu? Bahasa Indonesia kaweleh-weleh. Nanti orang Indramayu, orang Wonosobo, orang Banjar Negara ndak tahu. Kaweleh-weleh iki bahasa Indonesia apa? Weleh-weleh nih. Dilecehkan. Weleh nih. Dapatkan pelecehan. Weleh-weleh nih. Pokoknya seksual aja dilecehkan. Bahasa Indonesia ini piye aku tuh di dialek pokoknya gue bahasa Indonesia apa lek wong Indramayu wong Subang ora roh ya empuk. Oh sepalane gampang kok dioleh-olehne kok dilok-lokne kok dioleh-olehne itu ya klingemu ngono kae raimu ngono lho bocah ta wis didendahkan menawi sakit dipermalukan dan dipermalukan. Oh iya betul. Dipermalukan masuk dipermalukan nggih. Dipermalukan kecuali di mauqif nanti Anda hanya dipermalukan oleh Allah. Gara-gara nggawa hasud sampai teko mati, Bu. Gara-gara niku. Mulane bolak-balik kula matur, pentarbiyan hati niku perlu aja remehno. Perlu sangat.
Wong kiai sik sekolah ati kok apa nek kula jenengan kok gak melok sekolah ati lek ya jan kemendel jenenge. Kiai sing pondoke ribuan iku aja sekolah ati. Sekolah ati tasik melok tarbiyah masalah batin krana napa dampak ketika di hati masih ada nafsu ammarah pun toh ya ini yang didapat dia ketika hatinya masih ada nafsu ammarah. Lah awake kiai ora ustaz ora wis ora gelem tarbiyah ati terus arep dadi apa to to ya tarbiyah mau kanjeng Nabi dawuh nginggil kok wedi kok salah satu nelayan jumin guna ahadun tak satu pun orang yang terlepas selamat dari tiga hal ini di antaranya ada hasud. Tapi lo wedi kok bisa. Kenapa lumrai menungso normal itu mesti duwe sifat kiri niku ora tau nggolah. Tapi sifat iku elek normal elek ya dihindari kudune kula jenengan upaya ya apa carane ben ilang sifat itu. Untuk dan tidak ada yang tidak yang kita bisa pungkiri. Siapapun kita pasti ada punya hasud pada orang lain. Ya toh? Sapa wong sahadir sing wong 177 iki sing ndak duwe hasud karo wong ora eneng mboten. Lek ora berarti jan swarga tenan. Seperti yang disuting Nabi pada tadi malam saya sampaikan, Masya Allah ada orang dalam 3 majelis Rasul disebut ahli surga teko lho, bilang lho, percaya teko ahli surga teko. Kapan teko ning majelis Kanjeng Nabi sampai disebut 3 kali dalam majelisnya karena apa? Karena orang ini sudah dikatakan Rasul dari penduduk surga. Karena apa? Karena saat dicek ternyata dia ibadahnya biasa-biasa saja. Ustaz enggak. Kiai santri akeh enggak. Bojone ayu enggak. Duit akeh enggak. Ternyata apa? Ternyata di dalam hatinya tidak ada rasa napa duwe unek-elek karo wong liya. Dan duwe unek-unek elek karo wong liya blas. Sebab tidak ada hasud pada orang lain. Nah, 2 hal ini yang menyebabkan Rasulullah menyebut 3 majelisnya ini loh penduduk surga. Masya Allah, jamaah rahmati Allah. Jadi ning akhirat, ning gone mauqif, ning gone ora mahsyar yang sing hasud panggih napa? Illa fadihatan wa nakalan lan tatrapan. Yang berikutnya, yang terakhir, walayanalu finnari illa harron wahtirapan. Dia tidak akan mendapatkan dari neraka kecuali dia mendapatkan kepanasan dan terbakar. Lerek wong sing ora duwe hasud, yanalu finnar selamat. Saka neraka pikantuk selamat saka neraka. Lah wong sing hasud tidak mendapatkan dari neraka kecuali dia kepanasan dan juga terbakar oleh api neraka. Masya Allah, dunia bening dunia itu peletik aneh, bening rokok. Sak peletik ngerontok loh ning dunia gitu. Sak peletik dan setrika karena cilik banget. Itu kalau dunia gede-gede walan dunia panas. Jadi gede dunia ini juga orang neraka, kerikil cilik nih kegedean titik ngono wis panas barang donya iki. Oh titik ngene kadang panas sampe tembok. Ning Taiwan mesti padha katokan cekak kabeh. Gara-gara kepanasan gitu ya. Ya seneng tak lanang-lanang. Ning Taiwan iki jan tenan seneng. Apa musim panas seneng pal ya. Jadi iki mek pelotikane neraka kok mlane wong sing duwe hasud niku arep kaya apa dadi wong bojo niku kangelan. Banyak orang yang tidak bisa mendapatkan cita-citanya karena dia memupuk rasa hasud ning gone atine. Kapan duwe karepan gak tau hasil, upama ana hasile ya sebagai alat untuk memupuk hasil. Naudzubillah min dzalik. Itu ya, maka dari itu masyaallah penyakit hati niku sangat luar biasa. Dan dokternya namanya dokter spesialis khusus bab hati. Kalau sampai tidak belum berguru yang kono, berarti Anda merasa sehat. Cuma lorone hati gak kaya lorone awak fisiknya ini. Sampai loro liver dan dirasakno, loro napa, loro darah tinggi dirasakno, loro mata dirasakno. Tapi loro hati saja ini lebih rasane. Hidupnya tidak pernah bahagia, hidupnya tidak pernah ada kedamaian. Tapi dengan berguru pada orang yang spesialis hati,
wong niku lek wis mlebu tarekah, kala wingi kula ngeteraken Mbak Ayu Kartika nika, dari akan kakek mlebu tarekah didhawuhi kali kiai kula. Wong niku lek melok tarekah wis mlebu, hidupnya yang ada hanya marem dan marem dan marem. Ngono iki lho. Damai, damai, damai. Lek tarekah mlebu uripe niku marem terus. Walaupun rabi duit iki marem lho modele niku. Insyaallah. Dan itulah yang dikatakan ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Allah. Eleng zikir, dengan zikir ati iso tenang. Wong ora tenang mulak male sampean bro. Wong sakniki montang-manting atine mergo napa urung duwe dambaan guru yang sejati yang akan membimbingnya. Mulane wong yang duwe akeh sik mulak male ora ora karu-karuan. Itu karena dia belum menemukan guru sejati dalam hidupnya. Mulane ya kaya ngoten. Nah niki kaitan bab hati kados ngeten niku. Insyaallah pas jam 2 kalau lagi hari ini tidak mengantuk berat. Wah terus seperempat jam dibuka, tidak nyambang putrane. Mulai nih terus khotbah, mudur khotbah mulai tak wis sambutan. Ya Allah ya Rabbi. Masih kalau hari ini saya harus terbang di Muslimat Kecamatan dalam rangka membuka rutinan kembali dengan protokol kesehatan. Dimulai pada dulu cuma lagi dereng lekas kalau wali nompo cuma lagi ya. Jadi kita bagi-bagi ya mudah-mudahan sedikit yang kita kaji pada sore hari ini yang paling tidak bisa menyentuh hati penjenengan untuk bagaimana merubah mindset hidup kalau penjenengan untuk menjadikan diri yang lebih baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara-cara yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dirahmati Allah. Muga-muga keikhlasan panjenengan sami rawuh dalam rangka menghadiri takwai Ibu Qasidah niki dadi sababiyah putranipun Ibu Qasidah almarhum Mas Didi Riawan. Mugi-mugi dipun ngapura dening Allah sedaya kelekatane. Tampi sedaya amal kasaenane lan putrinipun mugi kadosaken dzurriyyah ingkang shalihah lan punyane muga-muga besok melu qasidah ya. Jenengan dongakno muga-muga putune niki besok saged melu qasidah. Qasidah yang ana sitok-tok Ibu. Gara putune muga-muga besok putune melu qasidah bisa meneruskan perjuangan qasidah untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita semua yang hadir pada sore hari ini dan saya anten kalih niku tentang don dan napa tiarah lain kesempatan kita bahas ya. Kaitan dengan don niku ada solusi kan kemarin sehingga saya kan tanya ketika Nabi mengatakan salah satu layan juminuna ahadun don wal hasad wa tiyarah. Ila ya Rasulullah wa mayun ya Rasulullah wa mayunji apalah ahli hadis. Mayunji minhunna. Terus apa yang akan menyelamatkan dari tiga hal tersebut ya Rasulullah? Yang satu sudah kita bahas kemarin ya, bahwa ketika ada hasud agar kita selamat, maka ketika Anda hasud dengan orang lain, maka jangan kamu tampakkan kehasutanmu dan jangan kamu sebutkan kejelekan orang yang kamu hasuti. Karena apa? Fa innallaha ta'ala la yu'akhidhuka bima fi qalbika. Allah ora bakal natrapi apa sing ana atimu malam takul bil lisan, selama orang berucap melalui lisan, dan selama dereng apa wa ta'malu amalan fi dzalika. Sebelum kamu menunjukkan perbuatan yang menunjukkan hasud, maka tidak akan dicatat Allah sebagai hasud, sehingga tidak ada dampak yang kita dapat seperti yang saya terangkan di bawah tadi. Ketika kita ketinggalan wong empat ya angel lho bukti ya kudu ngabruk ayo ngempet roh kudu ruwet kae. Nah tapi nek iso kan ya makane Nabi ngamono angel selamat ki angel tenan ya lho layan jumin huna hadun. Nah ini lho nek jenengan tinggali ngerti lho tak satu pun orang terjemahannya ya, tak satu pun orang terselamatkan dari tiga hal itu. Berarti kan ora peduli kiai, ora peduli ustaz, ora peduli santri, wis padha ae, Mas.
Selama kita tidak ada upaya dan usaha untuk bagaimana mentarbiyah hati, tak rasa kok sami mawon. Ya ngoten lho Bu. Sing wis mentarbiyah hati ya isih ngono ndakne ya sing ora mentar iya. Kane masyaallah. Nah, mulai angel, ngempet niku lho angel. Kane aja sampai kok lahirno lek wis beting karo wong. Lek sampean iri karo wong aja sampai kok lahirno. Ketane ketara ngoten niku. Alah, mbok apa sing dilakoni, apa sing diomongno, iku nunjukno. Nek omongane iri becak karo kae. Ngoten niku lah. Namine tiyang nggih, moga-moga keluarga diparingi selamat kali Allah saking sifat dzon, suudzon, saking hasud, lan saking selamat ngantepipun beto sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إياك نعبد وإياك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Amin. Hamdan wa fi ni'amah wa majidah ya rabbana lakal karim. Allahumma yassir lana umurana ya Allah wa ahli qulubina abdina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana kullana sahiban safarina wa qadina ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحة وعلما نافعا وأعمالا مقبولا رزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hajatina wa hajatikum, hajat dunya hajat akhirat khususnya hajatipun Ibu Qasidah mugi dipun ijabah diridani oleh Allah Subhanahu wa taala. Lahul Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il amin ya rabbal alamin. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten nggih mboten wonten kasar nyinggung perasaan jenengan nyuwun pangapunten sanesipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.